حنا les premiers temps كي جات le Covid هذا كنا نمشيو direct les laboratoires automatiquement. Bon, كاين la chaîne, كاين même واحد peut-être يروح négatif ويخرج من تما يولي positif. هذه الاولى. Deuxièmement, la cherté تاع les tests هذوما. كيما حنا في الدراريه y a des laboratoires يديروه l'antigénique 4500, le PCR, pardon, هذاك le sérologique يديروه 3500, donc c'est trop cher. انا ما خممتش على روحي, الحمد لله مكفيه والحمد لله. واش هذا الانسان بسيط كيف يدير؟ Les tests à l'étranger راهم باطل. عندك chaque département ولا chaque commune فيها des, كيما حنا عندنا l'EDS, يعني le PSP, les polycliniques يروحوا يتقدموا يديروه باطل.